Rongmongve Paharguri arong along ghonta isivet angbong Kaziranga National Park pen ejon kethepik abong kroi vang pen chainong jon thom aphan ahir engtangrak pen kapathi tekang. Ningkan isi kroni hang chingrum amei ali racham pen kapaman pon. Den Arong Karbi Cultural Society aro amei ahin pen hacha kekan ali racham pen kapaman pon. To nang Deha Arnam, Deha Arni, nang Rongker Arnam, Rongker Arni, pe damlong, po damlong, pe hojai, po hojai, pe bulia, po bulia, riso maji, sar maji, nang Hemphu Arnam, Hemphu Arni, nang bor esi, nang esi, ali sunsa leke, sunsi leke, arjap vangpo, thur vangpo. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tane pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-iktha. Phere meme ang ang kilitpik ahormu ghonta isi angbong jon thom achainong aphan bongkrui kenep. Arkoi niphai 27 arni Rongmongve keparlo Paharguri Adivasi arong along ghonta isivet angbong Kaziranga National Park pen ejon kethepik abongkrui vang pen chainong jon thom aphan kapathi tekang. Bonsita Forest Department mate ingnam raikom asaikhi atum nonpu anta humri damdelang. Laso ajok hadak adung arai kedo arat atum ke kedo ok chekomrom asonsi do. Damtang ningkan ko-an pen ne kachethang phlup Kazakhstan pen Karbi Anglong ahoi square 10 kilometer Tiger Project alam ke kedo non ke ahok asonsi mandetlo puta hadak arat atum pen lamthe ripdunlong. আগে গৰু? এই 10 মিনিট আগত। কোন জেগা? এইটো উপৰডাঙা নবস্তি। বাঘটো ক'ৰ পৰা আহিছে বুলি গম পাইছে? বাঘটো কাজিৰঙাৰ বাঘ হয়। কাজিৰঙাৰ পৰা আহিছে? গৰু কেইটা মাৰিলে? গৰু অল টোটেল এতিয়া দেখা মতে আমি তিনিটা গৰু মাৰা দেখিছোঁ। কিমান সময় হ'ল মাৰা? 10 মিনিটমান হৈছে। কেতিয়া মাৰিছিলে? এই 10 মিনিটমান হ'ল। অ, কোন জেগা? এইটো উপৰডাঙা নবস্তি। উপৰডাঙা নবস্তি, কিন্তু পাহাৰটো এইটো কাৰ্বি আংলঙে পৰে। অ, হেৰি, গৰু কেইটা মাৰিলে? গৰু মোৰ দুটা মাৰিলে। অ, বাঘটো ক'ৰ পৰা অহা সম্ভাৱনা আছে? অ, বাঘটোতো কাজিৰঙাৰ পৰা অহা। আৰু বাঘটো এইটো ডাঙৰ আছে। Karbi Anglong Dhentaghat pen Mizoram Hanse report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-iktha. Ningkan isi kroni hang chingrum amei mesen pen kapachunpon. Aningkanvang ason thakthaksi pining aningkan lethot ta ingdeng 8 apharman pini porphai 8 apor malom Phuloni constituency keparlo Habe Kro arong along Nokhum isi kachingrum amei mate ningkan isi kroni hang chingrum amei mesen pen kapamanpon. Jengjati mate hem isi nokhum isi sitame non kechan kejar apor ahut ke kedo kethak kachethak jam mate keprek jam ajok non ove kimi apor ke kachinine ajoksi bangso kroni hang chingrum amei kepamanpon nangkoklo pusi pachinipon. Phuloni constituency keparlo Habe Kro arong pathu aklam alongsi pini bangso kachingrum amei pamanponlo. Mei chengche aphrang kedamtang aningkan kroni hang chingrum amei kongchunbang arpu keklem abangphu Karlitang Borsing Kro kopai kelangno ajok kedamtang chiklo ejon aphrang sangtet kijutkok ajok alangli karjong chomrong me chomrongso kepadodun pameji aphan pura Karbi Cultural Society ameiphu Chandra Sing Kro pen jalinponsi kadokave amuluk arat atum pen kachikimo asai dengponlo. Lapente chikimo asai dengpon-et aphi puthot Karlitang Borsing Kro akai alamo sitame Karbi Cultural Society Tiripi Amei ameiphu Chandra Sing Kro pensi than pajirmi ponlo. Pini bangso amei along methang hem isi angbong hutung potung mate kurjon sitame chepangdon pon asai dengpon. Anparta Kro Nihang aro along akangtui akangtui angdeng satlang ke-undun atum aphan an sitame karcho asai pedopon. Labangso aphi Kro Nihang aro atum angbong pen rong kechokim mate rong asar kemandun atum aphan manpeng pen karcho asai dengponlo. Pini bangso ingdeng nerkep Kro Nihang Chingrum Amei methang porom puthi anparta methang methang phusar phisar amen chetaram pon pen tirim sitame chingduk ponlo. Lapente kejutsi pini bangso amei along potung phutung angdeng sitame chepangdon ponlo. Pini bangso ingdeng nerkep Kro Nihang Chingrum Amei along Kro Nihang Chingrum Amei ameiphu Chandra Sing Kro, kongchunbang Babu Kro, rong asar Dorsing Kro lapente Phelang Kro arong arat, Habe Kro arong arat, Kaibong Kro, Sarthe Kro, Kakoti Kro lapente kaprek kaprek adim aklong pen Kro Nihang Nokhum isi angbong atum chetongsi penang ason ason chethan chemum padopon. News Desk Report, Biswanath, Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. Denarong KCS aro ahin pen Nomati VDC Chairman Dhorom Sing Kro ahem thikup along hacha kekan ali racham pen kapaman pon. Nomati constituency keparlo pon Samding Bey arong amekar Nomati VDC Chairman Dhorom Sing Kro ahem thikup along Denarong Karbi Cultural Society aro amei ahin pen pathirpi ponsi hacha kekan paro ponsi aron atang kepachok pon. Patumi Arkoi niphai 29 arni kangsam pen Denarong Karbi Cultural Society ameiphu Sarthe Terang lapen kongchunbang Raju Milik atum pen japon lensi Karbi Cultural Society Central Committee mate Tiripi Amei atum pen kapinkhat pon atengsi Denarong Karbi Cultural Society aro amei ahin pen kechengsi Samding Bey arong amekar VDC Chairman Dhorom Sing Kro ahem thikup along hacha kekan paklang ponsi aron atang pen hacha kekan paklang ponlo. Nangtum ke kinthai thare jong hacha ke nangkan ra jirjar ke hacha nangkan non hacha ke tanang pater jong tang. Nangtum ke kinthai. Nangtum ke kinthai, nangtum ke jirjar. Hacha ke nangkan kasum. Dolang ke nangtum nangjong, dolang ke sarpin pokar bom, te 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 adai dolason. Te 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 adai dolason, adai ke doma hop hom hom. Ai ke seron tang jujon, adi ke duhelo niyom. Sukriya, sukriya. Junon ke nisi ku anggo. Lunon ke nisi kurang bom. Kurang bom. Em tum ke bote adoson. Wanon ke sarkumar medo. Wanon ke pamari medo. Hacha ke nangkan rawanon. Pinsi angkur along anon irnem alangkong anon dopa alangkong evan non ketida alangkong aja ke kankan lawan non. Pinsi soron non, are ke soron bang bujon. Ta. Abang kele le char biaron. Abang kele char biaron. Nangtum kesot ke nangle aron. Jorlang ke nangle pangdungon. Ai hem tum ke atheng dei binong. Ta. Sami kelorang nangle don. Ai so hem tum. Labangso hacha kekan kapaklang pon along Lunsepo Mohendro Ingti ahin pensi hacha kekan alun parjupon. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi lapen Borsing Kro, Mongol Sing Bey, JEE Pranab Terang atum pen chenglok penang an arat atum chetongdunsi hacha kekan along ardi chipidun. News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini Prime Time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.